youtuber, hola. ¡Ay, Ani! Él es mi cuñado Daniel. Ay, es que no. Él es nuestro nuevo invitado. Si te casas conmigo, va a ser tu cuñado. Ya cállate. Ya, ¿Cómo está se- mi mamá de castosa como ¿Cómo se? como Slime. todito, ahí está. Te mandé algo. Necesitamos Slime. champú, Champú. crema Necesitamos. y jabón de manos. Ay, y estos. ¿Cómo se llama, Daniel? ¡Ay, ¿Cómo se llama? Di. Este es resistol. Para el slime yo voy a ocupar mi crema, ¿eh? No. Este es resistol. Es resistol. Au. Pónganse cubrebocas. Estoy leyendo. Esto es resistol. Bueno, vamos a... Ay, huele, por eso huele feo. Entra. Faltaban estas dos cosas. Ah, barnices. Páchale. Así puedo. ¡Au! Me topé. Vamos primero. A ver, te seguimos. Ahí te quedas. Champú. Champú. ¡Ay, no! ¡Ay! Ahí está. Es una cuchara. Así de cantidad. Así. Una cuchara de plástico. Y jabón de mano. Ah, sí, más, un poco más. Y tenemos que necesitar una cuchara de plástico. Yo ya tengo. Aquí, Distraídos tantito. Aquí hay. Yo no la encontré, pero fueron por una cuchara. Ahorita regresa, ya la encontraron. Pero para también. Ya las entretuve. Mucho, Ay, sácate mi tía. una cuchara, perdón, una cuchara y lo tenemos que revolver. Es que no como. Salud. Ay, perdón. Salud. Gracias. Salud. Salud. A ver, Salud. Hasta que quede mucha espuma. hay que mezclarlo. Y ahorita. A ver si te ayudo. Bueno, ya regresamos y tiene que quedar así. ¿Lista? Y ya, luego tenemos que echar este. Es que estaba ver. doble. Estaba Ew. Esto me doble la peste. Cierra y ten cuidado con tus dedos. Eso es muy tóxico, ¿eh? Se va agitando, se van agitando. No, ya Nicky es una bolita que tengo ya. Di- Y No, sí están. yo sí me tapo. Bueno, nos tapamos un ratito porque si huele feo. Y tiene que quedar otra vez Me espuma. voy a Y bueno, si no me voy tiene a coquetear colorantes, con mi mamá. si no tiene colorantes, pueden usar barnices como nosotros estamos usando barnices. Y tiene que quedar así un poco más. Nosotros no hemos... El barniz que quieran de su color favorito. Ah, o si tiene colorante, pues que colorante. Bueno, y ya está. Y si no tienen uno de estos, puede usar pegamento, ¿verdad, Daniel? Sí, con pegamento también. Ya tiene espuma. ¿Sí? Sí. ¿Qué tiene espuma, señores? Y podemos echar lo que quiera. Hola, soy tan despeinada porque estaba Bueno, coqueteando ahora sí. con mi mamá. Échenle. Entonces está ahí loca. ¡Auch! Ah, perdón, así bien. Perdón. Es que estoy aquí. Nosotros le vamos a echar esto. No se echa. No sale. Ahí está. ¿Cómo se has hecho? Para cuchara. Nosotros no le queremos echar tanto, ¿verdad, Daniel? Tanto. Oh, Sí, es cierto. sí, ya. Vamos a echarle barniz para que se colorice. Ajá, pero lo tenemos que mover. Tenemos porque- que saber mucha espuma. Ajá. Ay, se Uy, se cayó. Me voy a coquetear Espérate, con mi espérate. mamá. Sí, Voy a corran. coquetear con mi mamá. ¡Corre! Que voy a coquetear con mi mamá. Bueno, ¿Vas a hacer hecho así? ya mire, nosotros vamos a hacer uno de brillitos. ¿Ah? No le eches, tú me dices cuánto es. Va. ¿Así directo? Sí, directo. Es que luego nos sale, pero mira, le salieron y ya. Bueno,
Con eso es Y suficiente. tiene que quedar así, o sea, ustedes pueden ponerle mucho o poquito. Nosotros le vamos a poner más o menos, ¿verdad, Dani? Sí, más o menos. Para que se pinte. Me está pintando. Déjale, sigo. Huele cañón. Huele cañón. Mira, te puede quitar. Ay, no, Mira, ya se pintó. Mira, tiene que quedar como este. Igualito. Este cachete ya lo hicimos. Y este yo lo hice, es mío. Ok. Mira, hasta ahí, bueno. Así queda, miren. Bien, y ya. Así. Pero se quita mejor. Queda algo así. Ajá. Pero ya vine con permiso. Ya, ¿no? Ya vine, estoy espinada porque estoy con sí. mi mamá. Oye, que ven bien. Mete tu yo. Eso fue todo. Mete tu yo. Adiós. Adiós. Oh,